Assalamualaikum, berita viral hari ini SDN Tetul 2 Kecamatan Balung, mulai dari parkiran sampai UKS musola gentengi mumbul jebol. Ini mumbul. Yang selatan itu sudah ngajukan hampir 2 tahun, pancet tidak direken sama dinasnya. Ajurus dan duwe gedung. Ini mulai tahun yang kemarin. Ini yang hari ini. Iki lur, entek wis lur, ndak duwe genteng lur. Buyar.